Тахана меттехь Ӏелам-Пашас элира, тахана йолхалла ду-кх вайна, беттан сентябрь ду-кх вайна. И ша дерриге а дуьйхьна бакъдерг аьлча, хан-зама яьлча зӀе иштта дисна, амма оцу дийнахь вайна ма-хаъара, и кхаа-деа бӀе шарахь вайн дуьйхьна, вайн и мостагӀа, и муьжги. Цхьа ши-кхоъ бен висна а вац и нохчех, и лаьмнашкахь цхьа ши-кхоъ бен висна а вац дуьхьало еш. Иштта дуьйхьна вайн хӀара гӀуллакх дуьйхьна, и харцо яра цара лелош ерг, уьш вай, уьш совцийна, ши-кхоъ бен вац виснарг и бохуш, дӀайоьдуш йолу цхьана баттахь и агитаци. Вайна дагадогӀу иза дуьйхьна, оцу гӀали чу а бахана вай кӀенташа, шайн синош а ца кхоош. И вайн мостагӀа, хьалха Дела, шолгӀа вайн кӀентий бахьана долуш, кхузткъа вайн гӀийлачу миска наха деш долу доӀанаш бахьана долуш, вай бакъонна тӀехь хиларна, юьхьӀаьржа а воцуш, дӀавахара и муьжги, дӀавахийтара оцу веза хинна волчу Делан гӀоьнца. И хӀокху дуьненан йиъа-маьӀӀехь и хууш ду, тӀаккха кхин цхьа хӀума ду, доккханиг геннара го боху бах, геннара. ГӀазкхийн маттахь большое видится издалека олуш ду иза. Цхьа хӀума ду оцу белхи, оцу меттехь хилла долчу оцу йолхалла чу а бахана, вай кӀенташа дуьйхьна и гӀала марша а йоккхуш, мостагӀа юьхьӀаьржа а хӀоттош, хилла долчу оцуьнан мах хадабар хӀинца а ма-барра хадийна а бац, амма кхин цхьа хӀума ду, цуьнан мах хадош де догӀур ду. Цхьаъ, оцу таханлерчу денца декъалдо вай шу. ХӀара де цкъа а вай дицдан йиш йолуш дац. Тахана хӀун ду? Ӏайилла. ХӀокху дуьненан низаман тӀе а тийжаш, тӀаккха Дала а елла бакъо, хӀокху дуьненан юкъарло а елла бакъо, и дуьйхьна коьрте а эцна, Жовхар коьртехь а волуш, вайн халкъо, цигахь хилла ву со оцу гуламехь, ОКЧН олу цунах. Маршо кхайкхийра, тӀаккха цул тӀаьхьа дуьйхьна Конституци тӀе а ийцира, цул тӀаьхьа дуьйхьна вай президент хаьржира Жохар, Дала гӀазотехь войла иза, и массо а Ичкерин пачхьалкх кхоьллира-кх вай. ХӀокху дуьненан йиъа-маьӀӀехь, хӀокху дуьненна тӀехь долчу низаман тӀе а тийжаш, Дала елла бакъо и йолу дела. Масане кӀант вели гӀазотехь, Дала гӀазот къобалдойла церан. ТӀаккха цхьа хӀума ду, дагадогӀу суна, шуна дагадогӀур ду. Оццул вай бакъонца кхайкхийна, и низамца кхайкхийна йолу и йона, и бакъо йолушехь, ООН-ехь охьахевшина и дуьххьарлера тӀом болабале дара хьа цунна, и де дага ца догӀу суна. ХӀокху дуьненна тӀехь долуш долу ша дерг пачхьалкхашка дуьйхьна, коьртехь болуш болу президенташ, тӀаккха баьччанаш охьахевшина цигахь, и вайн нохчийн вопрос, и нохчийн хаттар юкъадиллича, оцу чохь болчу массара а, вай бусалба пачхьалкхаш ю бохучу оцеран коьртехь болчара, суна дагадогӀу и. Иза оцу Нохчийчохь дерг а, оцу гӀазкхийн дерг а, оцу Россин чуьра шен гӀуллакх ду иза. Вай цу юкъа гӀерта ца деза аьлла дагадогӀу шуна, Сайд-Эми? Оцу тайпана боху бира цунах. Цхьа хӀума дара. Жохара элира иза. Жохара шен хенахь тӀейогӀур ю зама. ХӀун хир ду цунах? Европа, Запад, внутренние дела России йолуш тӀейогӀур ю зама, элира цо, суна дагадогӀу иза. Цундела тахана Берлин нисса юкъ тӀехь вайн тайна кӀант дуьйхьна, шен дуьйхьна мохк ларбеш дуьйхьна, къахьегна волу кӀант дуьйхьна, ламаз долуш, марха долуш, хастуьйш воцуш волу Зелам Хангашвили. Нисса оцу Берлин юккъехь пусар ца деш вий цара. Тохкалурчух ши-кхо шо хьалха, диъ шо хьалха Венехь дуьйхьна Исраилов вий цара. Вай Англехь дуьйхьна Литвиненко бохуш верг вий цара, дӀовш ванийна, Полоний. Цул тӀаьхьа дуьйхьна Скрипаль бохуш волу зуда а, хӀинца а йоӀ а, уьш балаза бойла, вай масане ду уьш. Вай, хӀинца внутренние дела России хилла санна дуьйхьна дӀахӀоьттина ду, оцу Жохара ма-аллара. Со стен тӀе ван гӀерта шуна аьлча, кхо меттахна хӀара дийца дуккха а доцуш дийцина вер вац. ХӀокху Сайд-Эмигара арабаьккхина болу некъ, и дуьххьара арабоккхучу цигахь вара со хӀокхара митинг йина цигахь дуьйхьна Страсбургера схьахьовсош. Валлахь ва биллахь, таллахь, кийрахь нохчийн дог долуш, нохчалла йолуш, бакъден ойла йолуш волуш волу даг зуда нохчий. ХӀокху белхан бала болуш хила везаш ма ву, хӀокху белхан накъост хила везаш ма ву, ша волчохь доӀа дина а, тӀаккха хӀокхара арабаьккхинарг дуьйхьна, вайн къомо болх ма бу, уггаре коьрта. Кхин цхьа хӀума ду. ХӀума бахьана леладар вайна тӀехь ду, хилийтар Делехь ду. Оцу веза хилла волчу Деле доьху вай. ХӀокхара хьегна долу къа шен дуьхьа деш Дала. Оцу веза хилла волчу Дала, оццул дуьйна иза, хӀокху деа башара хьийзош долу вайн къам. Жима ма ду вайн къам, и мостагӀа даим вай сов лолуш. Оцу веза хилла волчу Дала хӀокхара лелийна долчу бахьана а хӀоьттина дуьйна. Цаьргара чӀиръоьцу агӀо нисйойла. Тахана а метте дуьйна, он, оцеран дакъа ду боху кхузехь. Кхузехь хьан даьхна вай? Ваша схьакхаьчча 21 дийнахь къахьегна хӀокхара. ХӀокхара хьегнарг Дала шен дуьхьа дойла. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду-кх. Вай хӀокхара цхьа хӀума боху. Тхуна бешло ца боху вай. Тхуна кхалларло ца боху вай. ХӀокхаьрга а ца боху, цхьана-цхьана дега а ца боху. Оцу веза хилла волчу Дала а елла бакъо. ХӀокху дуьненан юкъаралло а елла бакъо. И маршо еза боху вай. Кхин цхьа хӀума ду, оцу меттехь вайна тӀехь хьалхенгахь чӀогӀа дина вайна, къизалла хьелийна вайн къоман тӀехь. Оцу тӀаьхьара нах хӀокху 30 шарахь, хин болчу шина тӀамехь вайна тӀехь лелийна йолу и къизаллаш, гӀазкхийн матте даьхча, геноцид ю-кх и, масала. Дохка лурчу оцу 23-чу февралехь Гаагский суде дӀаделла хӀокху СайтӀимис кечдина. ХӀара Ахьмад правительство цигахь сов вара. Оцу Гаагский суде дӀаделла, хӀинца цхьа шо сов хьуна йий? Цхьаьллиг цхьа хӀума цигахь меттах доккхуш дац. Тахана хӀокху ООН, хӀокху декъе, кхуза вай арадаьхкинарг хӀун ду? Тхох бакъо, нийсо, и еза тхуна. Кхин цхьа хӀума ду. И бакъо, нийсо, хӀара цу тӀехь болх бар декхар ду шуна. Эцу бакъо, нийсо дуьйна тхуна тӀехь цхьа нохчий дийна волуш, оцу бакъонна тӀера, нийсонна тӀера дерзош дац тхо. Вайн довла йиш яц. Вайн довлахь мах бац, эзарнашкахь, эзарнашкахь кӀентий вахьа а бехкина Ӏаш долу вай, вай юха долу меттиг бац. Вай йоьхург бакъо ю. И а даьхна вай кхузера. Оцу веза хилла волчу Дала кхузера геннара баьхкина а бу. Оцу веза хилла волчу Дала шен дуьхьа дойла баьхкинчеран. Оцу веза хилла волчу Дала нохчийн къам маршоне кхачадойла. Оцу веза хилла волчу Дала вай кхеллина йолу пачхьалкх и марша яккхийтойла. ТӀаккха оцу веза хилла волчу Дала вай ша реза волчу ден тӀехь барт бойла.